Senina ras turang i bas kekelengen Tuhan, mejuah-juah man banta i bas paksa enda, salam sehat i bas kami nari. Isehken kami bas paksa enda, si jadi renungen man banta, sue ras renungen PJJ-nta i bas minggu enda. Ngerana kerna Kata Dibata si jadi renungen i bas PJJ-nta si ertemaken, arus mpersembahken si mejilena. Sekali nari, arus mpersembahken si mejilena. Nandangi bangsa Israel, Dibata nehken aturen si man dalanenken i tengah-tengah kegeluhen bangsa Israel. I bas perdalanen bangsa Israel i taneh Mesir nari ku taneh Kanaan, i je me ibereken Dibata, i je me isehken Dibata aturen-aturen orat nggeluh nandangi bangsa Israel erkelang-kelangken persuruhenna Musa. Salah sada enda me si jadi renungen man banta i bas PJJ-nta sekali enda, e me kerna orat ntah pe aturen i bas nehken persembahen. Kinata i bas kegeluhen i tengah-tengah perpulungen, i bas nehken persembahen. I jenda lit piga-piga ituriken kami, maka i bas mereken persembahen, i bas lit nehken persembahen e, lit erkiteken terpaksa, ntah pe mela adi la mere. Bage pe mereken persembahen. Lit palas i bas ia nehken persembahen e, gelah reh buena pasu-pasu Tuhan. Desken sogok. Bereken teri ngarap dat paus bagi kalak engkawil. Umpan kawil ndai kitik, tapi dat kari nurung galang umpamana. Bage pe mereken persembahen alu mekarus, meros, gelah menggo. Mereken persembahen gelah teridah melumbar. E me guna popularitas. Bage pe lit ka kinata, si bayak melumbar nehken persembahen. Si musil pe melumbar nehken persembahen, rikutken kengasupenna sekalak-sekalak. Lit ka si bayak pelit nehken persembahen, si musil pe pelit nehken persembahen. Lit ka si puji-pujin, ipujiken lebe maka nehken persembahen. Lit ka si mandangi ngenca pirasatna, mere maka lang. Enda kinata. Jadi, erpalasken kinata enda me, maka i bas renungen perpulungen jabu-jabunta sekali enda, ipetangkas mulihi man banta. Kuga sedekah enda i bas kita orat nehken persembahen. Senina ras turang, perlebe isehken kami i jenda kai kin erti persembahen. Kai kin erti persembahen? Persembahen asal katana sembah, e me perbahanen si isehken nandangi si mehamat, terhormat. Nembah ertina ngendesken kegeluhen ras patuh nandangi si isembah. Jadi bagi kegeluhen bangsa Israel ndai, maka nehken persembahen e, e me peraturen, aturen-aturen si dibereken Dibata, e maka didalanken e tandana ia mehamat. Ndalanken aturen si nisehken, si nisembahna e, si mereken peraturen e. Bage pe persembahen, e me pemere, banci bentuk barang, tah pe perbahanen, si isehken sesekalak, si jadi tanda pengataken bujurna i bas enggo igejapkenna pemasu-masun ku bas geluhna. Kiniteken, kesehaten, pendagin, jabu lit i bas mejuah-juah ras si debanna. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus. Erpalasken Kata Dibata, erpalasken Imamat 1 ayat 1 seh 3, tangkas i je ituriken Tuhan man Musa i bas Kemah Perjumpan. Ibereken aturen-aturen kerna ersembah. Ise atena mpersembahken asuh-asuhen, banci ipersembahkenna lembu, biri-biri, tah pe kambingna. Adi atena lembu ipersembahkenna jadi sada persembahen tutungen, arus ipersembahkenna jenggi lembu si mejelena kal. Jadi dua, nuate kami sehken kami si jadi penekanen arah Kata Dibata enda si pemenana. Maka aturen nehken persembahen rehna i bas Dibata nari, labo i bas manusia nari, labo i tempah-tempah manusia, labo kepentingen manusia, tapi aturen enda isehken man bangsa Israel rehna i bas Tuhan nari. Si peduaken, maka i bas nehken persembahen, tanda kehamaten, kepatuhen nandangi si nisembah e, isehken si mejilena bagi kai nina tema renungen PJJ-nta. Arus mpersembahken si mejilena. I jenda perlu kita megermet, lit i je kata arus. Berarti lanai lit pilihen si deban. Lanai lit pilihen si deban. Adi erpalasken aturen persembahen enda, e me i tengah-tengah bangsa Israel, persembahen tutungen guna pengalemi dosa. Jadi, adi reh kalak atena gelah dosa-dosana ialemi, ibabana asuh-asuhen. Ibabana asuh-asuhen, tamakenna tanna i babo takal asuh-asuhen e, jenari iakukenna dosa-dosana, e maka asuh-asuhen ndai me si jadi kahul, si jadi gancih. Bage igeleh asuh-asuhen ndai, em si nebusi kalak si enggo ngakuken dosa-dosana nari. Senina ras turang, enda aturen persembahen i tengah-tengah kalak Israel i bas padan si ndekah. I bas agama Jahudi enda me si jadi palas i bas nehken persembahen. Kita enggo nggeluhken geluhta i bas padan si mbaru. Kita enggo nggeluhken kegeluhenta i bas padan si mbaru. Jadi, kita i bas ateta gelah dosa-dosanta ialemi Dibata, gelah dosa-dosanta ialemi Dibata, kita perlu ngakukenca saja. Tuhan Yesus enggo jadi kahulta. Tuhan Yesus enggo nebusi kita i kayu persilang. Ia enggo jadi kahul. Ia enggo jadi kahul. Jadi, i bas kita nehken persembahen e lanai bo dalam rangka untuk menghapus dosa, menebus dosa, lang. Jadi persembahen, bagi nikataken kami enda, Jesus kap si jadi imam ras si jadi persembahen guna pengalemi dosa manusia. Enda tersurat i bas Heber 9 ayat 12. E maka i bas padan si mbaru lanai perlu lit persembahen tutungen, persembahen pangan, persembahen persadan, ras persembahen guna pengalemi dosa. Lanai. Jadi, palasta i bas nehken persembahen, ya. Palasta i bas nehken persembahen. Nginget perkuah ate Dibata si mbelin. E maka siendesken kulanta jadi persembahen si nggeluh. Enda Roma 12 ayat 1. Nginget kiniulin Tuhan si enggo iendeskenNa, maka kita pe ngendesken geluhta guna nggeluh badia. Nggeluh badia. Kai pe si nilakoken kita guna kemulian Tuhan. Heber 2 ayat 5. Bagi perpulungen Makedoni, si lit i bas kiniseran pe, melumbar mere erkiteken enggo simpar pasu-pasu Tuhan igejapkenna. Nehken persembahen e me perentah Jesus guna nampati kalak musil. Dage, arah Kata Dibata si nialoken kita, arus siangkai pe maka guna persembahen, adina ngerana kita i bas perpulungen gereja mula-mula, makeken kerina kinilitenna guna ipakena ras-ras. Persembahen ipepulung guna nampati kalak si lit i bas kiniseran, tapi dana diakonia bagi si ipindoken Paulus man perpulungen Korinti, lako nerapken sada bagin i bas keuntungenndu, sue ras kengasupenndu. Penampat si isehken perpulungen Makedoni guna nampati perpulungen i Judea. Senina ras turang, kulanta si persembahken guna majekken kula ni Kristus. Ertina kai-kai saja pe si ilakoken kita e me guna kemulian Tuhan. Ngerana kita kerna konteks GBKP. Persembahen i bas GBKP lit erbage-bage, Persembahen tah pe kolekte i bas tep-tep kebaktin, persembahen persepuluhen tah pe bulanen, persembahen Natal Tahun Baru, persembahen kerja rani, persembahen pengataken bujur. Persembahen enda me si jadi sumber utama guna pendanaan kerina program-program i bas GBKP. Jadi, senina ras turang, terlebih-lebih i bas paksa enda, erkite-kiteken pandemi virus corona enda, tentuna senina ras turang, jadi perbeben man banta, kuga kita nehken persembahen i bas paksa kiniseran enda. Jadi, erlajar kita arah perpulungen Makedoni, erlajar kita arah diberu balu-balu. Maka i bas kemusilenna pe, iberekenna, ipersembahkenna persembahenna man Tuhan. Kerna persembahen diberu balu-balu, Tuhan Yesus ngatakenca maka persembahenna enda me si mbelinna, enda me si mehulina. Jadi Tuhan Yesus labo ngenen ku bas belin kitikna kerna persembahen si niriskenna, tapi diberu balu-balu enda ndai nehken persembahen i bas kekurangenna. Ertina senina ras turang, maka labo soal belin kitikna, tapi kuga ia ncidahken kehamaten nandangi Tuhan, kuga ia nehken persembahenna, persembahen pengataken bujur, isehkenna si mejilena man Tuhan. Jadi, buat kami kesimpulen, persembahen e me buah kiniteken man Dibata. Ngaku kita maka kerina si nasa lit Dibata kap si madasa. Kinilitenta bekas pemere Dibata kap. Persembahen e me pengataken bujurta man Dibata sebagai respon i bas Dibata enggo nehken pasu-pasuna man banta, keselamaten ras kejuah-juahen. Jadi i bas kita nehken persembahen, maka enggo sibuat baginta i bas dahin-dahin gereja. Sebab persembahen enda me ipakeken guna alat pelayanen. Senina ras turang, i bas masa-masa pandemi virus corona enda, enggo nterem senina turangta si tuhu-tuhu enggo medanggel kegeluhenna. Terlebih i tengah-tengah gerejanta, enda iarapken kita kerina banci jadi donasi. Alu prinsip rutang si megegeh nampati si kurang megegeh. Enda paksana si persada gegehta. Arah Moderamenta nari pe enggo ibentuk gugus tugas COVID-19. Bage pe i bas klasis seh ku runggun, gelah kita gotong royong, sisampat-sampaten. Enda pe salah sada budaya kalak Karo kin, ngeri pe. E maka gelah tuhu-tuhu perbeben-perbeben si lit e adi sirasken banci jadi menahang. Mari dage sibuat baginta. Ola kita ertaktak kerna belin kitikna, tapi sekali nari ituriken kami palas nehken persembahen. Rasul Paulus negasken i bas 2 Korinti 9 ayat 7, "Sekalak-sekalak iberekennalah sue ras si enggo itetapkenna i bas ukurna, ola alu pusuh jungut-jungut tah pe bagi si terpaksa, sebab Dibata engkelengi kalak si mere alu ukur meriah." Jadi, mejile dingen e kualitasna pe si terbaik, perukurenta pe i bas merekenca erpalasken ukur meriah, pengataken bujur man Tuhan. Dage, mari sibuat baginta, i jem kita ncidahken buah kinitekenta i bas kiniseran e pe, sisehken persembahenta si mejilena man Tuhan. Tek kita, maka Dibata me si ncukupken kerina keperlun geluhta. Tek kita, maka Dibata masu-masu kegeluhenta. Tuhan si masu-masu, sehat-sehat, juah-juahen kita kerinana. Amin.